Sanibonani babukele emakhaya nawo wonke umuntu obukele le video. Bengisacela mawumusha kule channel ucofoze usubscribe ubutton ulike ushare ucomment uvule notification ukuze uhlezi unotified ngakho konke okwenzeka kule channel. Sibuye nezintsha ezishisayo esizenze kosukwini kodwa ngaphambi kokuba ngikumoshela isikhathi nanku bafethu commissioners zibonakale visibly irritated namhlanje. In fact uCommissioner Madlanga was pissed ukwenzela nizoba ne-idea ephelele into bandithi bebenjani. This is when ke ngoba ukutestifya uMr Malaji oyi-director yase TMPD. Mosi sichulu bakule veki siqhubha nge-TMPD. Before nje yena kuye kwaqala baqoshelisha nje imicimbi emadlwana. Kungene uLebuwang Phiri obonakala naye wadlala indima kobo buqhophololo kwezathenda zase TMPD under i-supply chain management. Xa kuphuma decide ke umcimbi onokwenza nama date into obuzazo appear nini balindele into ba i-statement sakhe basifumane by when. Xa begqiba kuphuma uLebuwang Phiri kwangena uCFO uGareth Mnisi. Bafethu yabona into noGareth Mnisi ne 2024 kaloku yena ngulo owaba ne-divorce nje yayimesi. Divorce leyo expose indlela kaRich ngayo uba nje into yonke yokuthengwa ibuzwa pha kuyo. Kaloku xa kudivorce kulapho kuzavela khona into ba nezindlu ezingaphi unemoto ezingaphi izindlu ezazibalwa imoto ezazibalwa. Andithethi ngemotwana mna ne mosi kuba khona, in fact mandithethe ngesilungu kwenzela sizovana. Mosi kuba khona a car and then kube khona a vehicle. So yena unama vehicle, luxury vehicles. Singathi luxury cars, masithi cars anizuba nepicture ncama nthetha ngantoni. Thetha mina ngePorsche, nthetha ngeBM, unive kuthiwa umuntu noba ama BM ubona boma 2 3 xa kuthethwa ngoX6 ngilinde into bakuzathiwa inoba iX6 eyi1 unama X6. Unama BM, unama yabo nizoba nepicture. So yavela yonke lonto yakhe during lo divorce yakhe. So nje you can imagine uba uburich bakhe ba expose even before sizawufika pha kuMadlanga Commission. Kungena yena ke phofu naye ebonakale mos kweza chats bobabini phofu benoLebuwang bebonakale kweza chats xa kwakusibhizi apha ngetestimony kaSearch Nkosi into ba yephi indima bayidlalile. So naye wafika kwa decide nje into ba uzawu appear nini apha kuMadlanga Commission noba i-statement sakhe naye sizafumaneka nini. Xa bephuma kungena ke ngoku uMr Malaji. uMr Malaji naye udlalile indima apha. In fact uthe eqala nje fika xa bebiza even imali okuthethwa ngazo ifigures zokuqala nje bathe xa bebiza 800 million yaqomba yo yane ashubhaka lapho. So uMr Malaji lona currently ureporta ku Chief Revospis. Before mosu Chief Revospis bokukhona uSean Boleisi ngulo testify izolo ke ngoku uBoleisi lona. So xa kuphuma uBoleisi kwangena uRevospis ezinyawo etheleleni zakhe. So uzophendula ezijolo ke ngoku yena uMalaji lona bafethu nizoba ne-idea. uMalaji ngoyena mntu responsible for ukucreate i-document yezathenda, meaning i-specifications za-createwa nguye. Xa isuka apho uMalaji ubonakala njengomuntu wayeyi-contact person wezothenda okanye waloo tender. Xa kugqibile wabe yi-part and parcel ye-bid evaluation committee. Nguye futhi uyaqonda ucreate le tender. Xa kegqibile yi-contact person, xa kegqibile nguye o-evaluator kwezithenda o-decide into ba zeziphi companies ezizapopa ziyiwine le tender lena. Uyenziwe ke ngolo process leyo. Uyabona udikwe yonke lento. So uyambona into ba ezinye phofu uthe efika wangumuntu ongathi uthi akeva ncama phezulu endlebeni ndabona nje iCommission ngathi isibhidekile esafika nje kusafuna ukunderstand into ba uzawuthatha i-oath okanye kwenza i-affirmation na, but wakhetha i-oath but nje ezibhidekile iCommissioners into ba zizawuqhuba njani lo mcimbi xa esithi akeva. Hayi ke kuhamba bamenzela icebo mosipha kuMadlanga Commission ngoba khona umuntu nje ozatshayisa singaqibanga. Hayi ke lapho ngobeze naye imini lo yonke nje ene xa kethetha uzamane phinda nento eyi1 onini uyadakha nje u-defensive khona pho bake bamnqanda khona nokuba defensive. U-defensive nje already I think yena seke awe nje into ba usengxakini. So seke kumele sekebona nje uba kumele into bazidefende but nje zaba irritated i-commissioners. Uyabona kuthe xa sokufika kulo mcimbi ke ngokuba okay sharp. So mos kwavela lana into ba after bejampile into ba hayi man ingathi kunobuqhophololo benzeka apha kwaba khona eza emails ezazibali sehla senyuka pha ko Revospis into
yoba mayistotshwe le tender lena. And then after istotshwa khona kwakhona eza companies ezavele zabalekele court about 22 if not mistaken, zabalekele court mosi contract seziyifumene, i-agreement isezinayo. So xa seyiphula out ithwane sokulate for yona, babalekele court, ingathe court bapopa into yoba hayi ngoba bese beyinikiwe vele ithenda mabe bese beqhubeka, whether buqhophololo bukhona okanye abukho, but because bane-document ezibapha igunya yoba siye in agreement, anikwazi kaloku ukubreacha i-agreement, yabe ke ngoba inyanzeleka into yoba iyababhayinda kanjalo, kwakhona loo liquidation le engathi khona. So yena ke ngoku wabonakala ingathi xa sekuziwa nayo loo nto uba okay, sokukhona ezi-email ezithi stopper, ngulo ngazange stophe sokuthiwa makastophe, even before I think izafika kulaa mcimbi onokwenza nema-litigation, still waqhubeka. Then ke yanama-litigation, yinto nto yakwenza uba ungastophi xa kuthiwa stopper ngale tender. After ke chief revospisi sebejampile into yoba man ingathi kunokhona undonakele apha, hayi ke akubafethi ngabe ndiyaxoka uba ndingathi uphendule wathini ne. From apho okay qhubeka, sokukhona ama-bid evaluation yathini into ngendlela bendimbona ngayo, ebengumuntu ofuna ukuzikhipha into yoba hayi mna ndaphelela net after senze i-report, after i-report ndabe ndiyaphuma. Awukwazi kaloku ukuphuma utsho njalo uCommissioner Madlanga, kulapho ekwata khona into yoba xa kambuza ne ubumbona into yoba ungumuntu ofuna uku-explain into yoba hayi mna ndaqala ndenza ama-documents lawo ama-tender akafuni ukuyiva loo nto uCommissioner Madlanga ngoba uyayazi izamoyistela ixesha. Itsho nje after ke ngosowubona into yoba seyibhemile ngoku wenza njani, hayi ngendlela bendimva ngayo ebefuna ukuzikhupha kule nto. Ukwataphi uCommissioner Madlanga? Phofu ukuthi bebemane nje bekwata throughout the day into yoba uzikhipha njani xa soyibona ibhemile ngento eqalwe nguwe. Awufuni ukuyibona njani i-ending yalento, because le bid yeyakho, nguwe iqalile from start to finish. Ngoku ngoba seyiyabhemisa yinto lento seyibe seyikuchisa eseyiwenza uba ufuna ukubaleka. Hayi bafethu ngabe ndiyanixokela uba ndingathi ndimvile into yoba uphendule wathini uMalachi, but yena nje xa ummamele uyambona into yoba u-aware into yoba usengxakini. Hayi futhi omnye osengxakini enkulu ikwangula CFO uGareth Mnisi, because kaloku ezakhe izinto noburichi bakhe ubutyebi bakhe kuzamele azobu accounta ene baziwa phecelezi. Kaloku once izinto umzekelo zibe sekhoti kulapho kuzabhalwa khona yonke into, once futhi kubhalwe yonke into yoba une-properties ezinga, andithethi nge-property nyana ne, ndithetha ngama-properties a-serious, unama-property ayingaphi unemoto ezingaphi. Hayi kulapho ke ngoku i-documents zasekhoti ziyakwazi kaloba mazibe public onini zazeke, kulapho abantu bebone khona. So nje ngomnye kusezamela into yoba a-account into yoba obubutyebi obungaka obuthathaphi. Bafethu nditshilo ndathi une-Porsche, unama-BM, not unama zininzi ke ziyimoto nje zakhona nje bubunewu nje. So nje ngesilungu nje he's got luxury vehicles. In fact bengithiya cars ezakhe ziyi-vehicles, so he's got luxury vehicles. So nje ingabe nje bafethu yazini ininzi nje into pha. And as from la testimony ayizolo yabona ndithe xa ndisiva uBull Hayes ethetha ngabo ma 2.9 billion ndaqonda idliwe imali kulaa nto yala City of Tshwane. Phofu kungayo yodwa imetro ebhubhudle imali, kona xa kungahanjwa kodwa kuzo zonke ezimetro ininzi into esingayi-find out. So nje I've just attached a smallanyana clip apho beseke kwade khona uCommissioner Madlanga. You were closely involved with the process right from the start, literally right from the start. Remember, once a request was made to Mr. Mahlaule to work on the tender specifications, he requested you to assist him. That's the very first stage of the process after a decision has been taken that there should be a tender. So what are the specifications? What exactly do we require? That's the very first step. So you were intimately involved with the process right from the beginning. And that goes further. You then become a member of the bid evaluation committee. You say so yourself in your statement. And that's not the end. As Commissioner Baloyi has just engaged you on, you were the contact person. So all of those indicate